Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa roike'ikuéra kóina ñañepyrũ jeýma ñane rembiapo, mba'éichapa ñaime enterovetéva hína, mba'éiko jaiko, mba'éiko ñaneko'ẽjoaite, he, mba'éiko jaha hese, jaguata pende rovasa joaitemi, péa ha'e ñane programa. Maimína che ra'y ijui asýko, ka'ay ha tora. Maymáva oñe'ẽva peẽme, Roet Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel, táva Fran, Itapúa, Paraguay guive, jajepytaso penendie hína ikatu hag̃uáicha jajapo ko tembiapo ryke'y. Mba'éichapa hína? Aníkena ñanderesaráiti ojohegui, ñañembo'emimíkena, ja'orákena ojohe. Héẽ, enterove jaikotevẽ la ñaintercede ojoehe lo mitã, si, jajerure ojoehe, orad los unos por los otros he'i oĩvo. Más 595 985 162 975 ñande pumbyry popegua ikatu hag̃uáicha ñañemongeta lo mitã. Pejapo la pene ñeporandu, pejapo la pende, che acepta la pende consejo ahí. Ikatúiko pe arie pastor jaestudia tal cosa, ikatúiko pe arie pastor ko opa rie ko estudio anga ñañe'ẽmi tal cosa, ñaanota nde yvymía. Héẽ, jaagenda haguéicha anga opa la ñande estudio de Gálatas, jajapóma ombya pe estudio pe ikatu hag̃uáicha este jakumpli lo oyente-kuérandi. Ñaime hína Radio WhatsApp rupive, ha'e ñaime avei Facebook ha YouTube, ha'etéma hína. Jaime ñane angirũ Pastor Sergio hendive siempre jepytasópe, aguyje chupe g̃uarã aĩ. Ñanepytyvõre hína ohupi hag̃ua, jahupi hag̃ua ko YouTube la ñande video. Ahupi raẽ Facebook-pe ha upégui lo mitã ohasa YouTube-ndema. A veces jareko video directo jahecha Facebook, a veces katu jaikérã Facebook-pe jatopa la mba'éichata héra upévape Slim mba'embo. Ha upépe jaikéma la YouTube. Ha péicha avei ñecomunica ñanendie lo mitã, sí, ñaneanima, oĩ ovy'a, oaprendea. Oporandúva, ojeruréva consejo, ojeruréva oración, más 595 985 162 975. Ha pemboúva tu la pene ñeporandu, oĩ oporandu avei, oiméramo oĩ ome'ẽsemía jeguakami, jopói, jopói, ofrenda. Ha péa ha'e, péa pe número-pe peñatõi ha jaijotopáta. Llamado la alguno ndaikatúi arrecibi che amigo. Ha upévare ajure peẽme pejapónena che audio. Ha pembou hína. Péicha otokave che arrevisa ha ñarresponde jaha ojojupe. Ijetu'u la a veces llamada umi ajerrecibi porque a veces justo oĩ añe'ẽ oĩ alguno ndive, sino ajapo jave grabaciones o Ha pe upe jave lo mitã ohenói ha neñatendéi hese ikatu he'i py noñeñatendéi voi he'i. Ndaha'éi la upéva sino emboúnte audio opa seguro oñerrepondéta nde. Ha llamada tu he'íva ku echahái egatillárõ okapúta hína. Oikóva la ñande pólvora ág̃a. Llevado che mandu'a vaínte la ipo'i la piola la pólvora che mandu'a. Ha péa tu hayviru'i, yma ko la agosto umía barro, la invierno, ma invierno voi. Ha roikóti campo, peteĩ campo roalquila peteĩ ogami upépe campohápe voi ha este Hayvi chami ondopikuaavéi, che mandu'a la che mbajagua Vatúke, hetã Vatúke ne. Mba'épa ko oiméne oiko Vatúke raka'e ne. Ha la pínta Vatúke che ikaru animalmi chamío. Ha a la pínta ndopikuaavéi chamío ipo'i la pióla, opa la chánga la okytei ove mba'épe oimérõ carpidami ndaipóri voi. A las pinta areko tiene escopeta tuja'i peteĩ calibre 36 pa caño po'imi oimi yma yma umi ohóva marikápe oikuaáta oĩ hína upéva. Héẽ, ha la ivaieteírõ la kuárogui chami ojajevalétama nde jasalva ág̃a la ñande vida, la ñane familia ígui. Ha mandi'o la oĩ ha lápape ha'e mbopupu ñandéve lápa ha'e chupe aháta pore kave ha'e chupe. Ha Roho la che mbajaguamíndi rojapi la vuelta chamígo la. Héẽ, ha yma ko pe pólvora la nde copeta-pe nde prepararã la bala yma ndaipói la aipo eho ejogua mba'e umía la péicha péicha ne. Iplatamía ko ojoguáta nde hína umi hecho oĩ hague. Che areko vécha ajapo la oupa voi yma la cartucho nde descarga emoĩ chupe la espoleta. Héẽ. Ha umícha tavatúke ndive ojeporeka. Ha pechaháinte rotopa oĩ paloma porã nde ao ha chemandu'a voi la a veces una vez ndokapúi nde ao ndaipotaieterei oho che pe paloma nde. Hechaháinte dos tres gatillave oĩta pólvora hũ ndéva pro hũ verápe che rova hũ oĩvo hũve. Mba'e. Opererepa yvýpe paloma, héẽ. Ah, sí, tavatu que aje'i oguahẽ chupe. Son cosas de antes, máiko ndohasái umía, che mba'éna nde barro. Mba'éna mba'éicha ajágue ñande rekata. Che umía, umía umi tiempo moõpio ni idea rekóta. Mba'épa la ajágue orekóva chéve g̃uarã avei, je. Ñamañamimívo pe ñande rakykue ñanemandu'árõ hína pe. Ñande rapykuere, al menos ñande ñande edavemiéma generación del 70. Ha ko'ág̃a ñamañáramo ha ñaĩ ko tora rovake mba'éichapa ha ja mba'eichaitéko, chéngo cherasẽ, cherasẽ aagradece Jáguepe moõguipa mba'eichaitépa che rekata, tanta cosa ahasa akuépe che yma nde barro, mboy cosa ko ñande en nuestra ignorancia. Qué barro, perdido, errante jaiko he'i oĩvo. Sin pacto, sin promesa, sin Elohim, jaikónte. Chimbo. Ha ko'ág̃a gloria ajágue ja jahasapáma umi umi mba'e, jaiméma ti nueva temporada-pe. A la pina che. Ah, no, ha este jaikuaávo upéva no, ñande jasobrevivi la sobrevivencia voi. Ñande paraguayo ja upéva pegua hína. Eh, sí. Oĩ onditérõ, oĩ che, oĩ la ipulso, la ondita, eh, bodoque, nemandu'ái lo mitã. Eh, ápe purýpe ja, eh, ñamyakỹ la ñande yvy pytã ha jamboverá. Eh, ha péa emoĩ voko'i pantalón-kue. Eh. Aníkena echa'ái la kaja pantalón va'e akãrakúre hetyma'o un lado. Ay, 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 che. Eh, upépe opáma oika, ipúita tukumbo. Ha la hilo ha la ju echahái oligárõ ombojoapy jeýta chupe, no, si no atupéicha. Orremangárõ pareja hag̃ua chamígo. Jajegana cha, qué bárbaro. La ñanemandu'áta la ñande oikóko upéva mba'e. La kacheáta peẽme oikopa ko umi aĩna, colonia ko yma colonia. Umía umi orémante oroikuaa umía umi rohasa ko umía umi tiempo ko'ag̃agua ñane familia ko ndoikuaái umía. Ha'ekuéra acomputariza opa. Mba'e aiko aiko oikuaáta po pantalón manga jetrosa ekarga hag̃ua bodoque eho hag̃ua eheka jeruti ynambu. Mba'éiko Ai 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 nanemandu'áiva che Duki ha aike eho pe pika po'ípe. He'i chupe la ótro. Ah, que ñapo'ẽ ñande voko'ípe, ho'áta hína. Upe tu eho ehasa pe pika po'i ha eike eho pe ñuhã campoháre. Héẽ. Ha itavatúke jeýma upépe, héẽ, mbeekatúke vatúke ha ke péva oĩ pépe pe asunto'i. Mayo la asunto'i ha pe osifla'i, héẽ, ynambu'i, héẽ. Peichaháinte ehendu sapy'a la. Penemandu'a lo mitã a la pita ya. Qué recuerdo ya amigo, eh. Informal va. Oñemondýi ha'e la iñynambúi ha odipara vyroite mba'e maricador porãcho. Ndojehúipa péva mba'e ñande ñane angirũ Pastor Sergio mba'e. A la pita, bueno, bueno, déjense de macanear ya. Qué va, la ñañemongetáta la umíva ñane ko'ẽmbáta. Saludos, generación del 70, ñande donde jaikuaa ko'ã chirũ. Gracias Yague ore nohẽ haguére umi umi tiempo jetuetéi ha a la vez permití haguére ore rohasa anécdota. Ah, qué Israel ha Torá roete. Bilio Vázquez ndive. Oiko oime hína la ñande capítulo jaikéma edición número 65. Maimína che rã. 65 jaikéta Gálatas capítulo 4 versículo 21. Taigo ñande apóstol Pablo hína. Teko ndaipochyeteiva te apóstol Pablo hína. Ha la ipredicador. Ndepochyetéi eñetranquiliza he'i che lo mitã ese. Ndovaléi ne nerviosoite ojupipáko ne ne presión pastor he'i. No, tranquilo, no oguyjypa jeýma. Oguyjypa ya normalpa jeýma. Péichante oiko péva. Moĩko oime hína este capítulo 4, 1, 17. Saludamos a Andrés, hermano Andrés de Ypane, ñamba'apo ha ñanerendu, ñane felicita hína. He, oita hermano Andrés. Juvy'ave. Abrazo rompepala para vos, hermanazo Andrés querido. Ahí está. Mba'apo enfermero nde katupyry ko'ã. Oĩetéma. Este, Gálatas capítulo 4, versículo ¿qué? 21 hína. Peanota que lo mitã. Oĩ oĩ ko ohendu la ka'i ha Torá he'i ha este icuadernomíre. Iñimportante upéva. Alguna cosa ko ha'éta iñaideprovechomíagui. Ay, ay, ay. Ahí está, 4:21. Mba'épa he'i el apóstol Pablo ñande koteĩ. Ha'éta peẽme he'i maymáva peve peimesetéva pe léi poguýpe he'i. Peẽta ndapestudiái voi la léi rehegua la escritura. Ndapeleéi peẽ la Pentateuco, los cinco primeros libros, ndapeleéi la Torá he'i el apóstol Pablo. Ipochy. Mamína la ojapo peve. Decidme lo que queréis estar bajo la ley. Ha péva lo mitã olee ha bajo la ley hesáva he'i. Ñande nañeme'ẽva. No, guaraníme mba'e he'ise bajo la ley. Bajo la ley. Léi poguýpe che amigo, eviola la ley ha ipu'aka nderehe. Che arekóva tekóta la tele ñe'ẽ ahechakáta peẽme pehekántena. Mba'éichapa he'i bajo la ley guaranípe, léi poguýpe. Ha ndaha'eiete hína la jeguata la léipe, ha lo mitãngo ontende vaíva. No, ñande ndajaguatavéima según la ley, ápe he'i lo que están bajo la ley he'i. No, léi poguýpe, léi poguýpe, léi guýpe. Mba'éicha la léi oĩ nde ári efalla vove. Ha ápe he'i el apóstol Pablo umi Gálataspe he'i, Peẽko pehejase la mandamientokuéra, peẽko pehejase la ñande escritura, peẽko pehejase la Torá, la instrucción, la consejo, la mandamiento, la estatuto de Yahweh. Oñantohái peẽme peẽ pejeírõ péagui. Eh? Peẽta ndapeleéi mba'e la cinco primeros libros. Eh? Peẽ pio mba'e ojehu, mávape he'i péva? Mávape he'i a los gentiles que se convirtieron y que se injertaron al pueblo de Israel. ¿Eh? Y estamos en el nuevo pacto. Así que anive peje che la nuevo pacto pe no, la Pentateuco, la cinco primeros libros, upe Torá, nunga yma israelita peg̃uarãnte, umi judío peg̃uarãnte, ndaha'éi ñande g̃uarã. No pysãmío. Ápe con el apóstol Pablo iclaroite. Eh. Ha porandúta peẽme he'i chupekuéra. Peẽ peviolasea hína pe ley, peẽ pesẽsea hína, pehejasea hína pe cinco primeros libros umi leyes oĩva pe, umi instrucciones, umi suceso oĩva upépe, umi ojescribí va'ekue upépe opyta ñande como ejemplo. Peẽ pio ndapeleéi mba'e umía. Peẽko peheja mba'e jey umía. Mba'éta la peleéva ko'ág̃a pe? Mba'etekóta. Opongua'e ndaipóriti Nuevo Testamento hína ja'e hag̃ua, héẽ, oreko hikuái Biblia Nuevo Testamento ndemojeguiáta orekopaite la Nuevo Testamento. No. Pongua'e che nda'eiete ko'ag̃aguáicha ojeáta hína, héẽ, ma'éna mba'épa he'i Nuevo Testamento, no. Siempre cuando la Biblia-pe he'i ove léi, o he'i ove léi y profeta he'i ove, o he'i ove los escritos o la escritura he'i ove la nde Biblia emaña ove, upéva nde'i he'ise hína solamente umi umi tiempo-pe oexisti va'ekue umi escritura. Ha jaikuaa hína que la sí o sí oĩ ojerreferitaha guéve los cinco primeros libros. Y los libros proféticos, de los profetas he'íde, la ley y los profetas he'i oĩ. Entonces, quiere decir que ndaipóri guarékuri la otro libro. Apocalipsis, umi ha'ekuéra ndaikatúi ojagarra olee mba'e si upéva upe rire año año 90 para siempre modo la Apocalipsis ojescribi. Ha este la Gálatas tiempo-pe Pablo oscribió guare Gálatas, este jahechami jahekamína Gálatas mba'e tiempo-pa el apóstol Pablo oscribi raka'e. A 49. Áño 49 para 50-pe. Ha más o menos 40 áño rire jeýpy la ojeskrivi la Apocalipsis aja. Ndikatúipy la ja'érõ no, ápengo he'i ko'ã, ápengo Pablo umía oñe'ẽ ove la escritura-re oñe'ẽ Nuevo Testamento-re, ha'e noñe'ẽi la Antiguo-re aka'e. Pehekamína che amigo pe referencia. Henyhẽténgo ha'éngo no la ha'éngo la profeta'ỹre ha la pe Tora'ỹre los cinco primeros libro'ỹre no noñe'ẽigui el apóstol Pablo. Ombojojapaite ha'e. Lastimosamente teko heta parte Reina Valera ndoguerúi la referencia. Péro releemimíramo la Antiguo Testamento ja'eháicha lo mitã oikuéicha oikuaa. Jamoĩntengo che upéva pe téra aja. Katu hag̃uáicha lo mitã opilla. Ha jaleemimírõ entonces la Torá. Entonces, la Torá, los cinco primeros libros o Pentateuco. Pechaháite jaleeve pe Nuevo, Nuevo Testamento he'íva lo mitã, porque lo mitã ko apartapáma oĩ. Epilláta ke hetaiterei mba'e oĩ ojoapyha, ndosóingo ha'ekuéra. Pévango lo mitã ndéma lo ojarra otrosa. Ha he'i pe li, pehechápa hína lo mitã he'i yma ore oho universidad-pe la pastoral roestudiágui, Universidad Teológica ha Cristiana. Ha he'i ore la ore maestro-kuéra, bueno, peẽ peavri peikéta vove la Nuevo Testamento-pe, oaparese he'i peteĩ hoja en blanco, enterove escritura oreko Biblia orekóva. Cierto, rorrevisa, ma'ẽmína, oñepyrũ mbogue la Nuevo Testamento oĩma la hoja en blanco. Héẽ, péa he'iséina ko'ápe oñepyrũ peteĩ historia pyahu. Ha, ke péa, héẽ. Ya ápe oñepyrũma la lo nuevo, lo, lo viejo ha pasado kuéra. Ha lo mitã upépe. Ha ma upe la escrito original-pe piko oĩta la hoja blanco, ndoexistíri ningo la hoja blanco ku ha'ekue oscribí va'ekue, mba'éicha piko apenas oĩ hína ohupyty la hoja repyrã ohupyty orekórõ hína, papiro. Sino katu oscribí hikuái kavara pirére, curtido porã. Sino tablilla, mba'e hoja blanco piko oĩ. Upéva ko lo mitã ndéma oinventa, moõta he'i la Biblia-pe oĩta ti hoja blanco hína ha upéva he'ise upe rire peñepyrũtama ipyahuapaite. No! No, umía teoría, no. Lo mitã ndémango ojarra oparti he'i el Nuevo Testamento he'i. Héẽ, Viejo Testamento, mba'e upéicha opy la itujápy ohasáma. Héẽ, ha upéicha opy la algo nuevo oaparece ove la Biblia-pe hína Nuevo Testamento-pe por lo menos ja upe ituja cháuma oĩvo. Pero esa es una ideología romana, romanoite ryrýi. Acuérdense que hay una, una denominación apostólica romana, cristiana. Mávapa upéva hína? Umía la ojapo va'ekue hetaiterei yvyryrýi chamío. No, ojedividipaite oipia, no. La nde ehendúramo Yahshua opredika, ha'e pio, ha'e pio odividi la, ha'e pio naimandu'avéima la antiguo, la Pentateuco-re, naimandu'avéima la Torá-re, naimandu'avéima la Isaías umíare. No, ha'e nuevo pan-ndema he'i. No. Lo mitãndema, los teólogos ndemango la ojapóva péa gua'u la este odividipa ikatu hag̃uáicha ñanemomombyryve la Torágui, la mandamiento, la ley, la instrucción, los consejos de Yahweh, los sucesos históricos inspirados, ocurridos, escrito ahí. Mba'éicha umi'ỹre ñande je, alguno ko ko'ág̃a ahecha ndemoĩ oreko pe Nuevo Testamento ndemoĩ oreko ha'ekuéra, nde congregación-pe. A la mitad ndema la Biblia oreko. Péa ndéma la jaestudia va'erã péa porque ñaime moĩ la último tiémpope ha ápe oĩ mba'e. Mba'éichata entendéta upéva la ndeikuaáiramo la mba'épa he'i ra'e umi proféta. Mba'éicha piko nde Bíbliape oĩrõ solamente la Nuevo Testamento nde eikuaáta oje mba'e profétape ojerreferi ove mba'éicha ehekáta hína mba'épa la he'i va'ekue he'i va'ekue pe proféta. Nde eleérõ apóstol Páblope por ehémplo ha'e peteĩ parte oipuru nde la mba'épa he'i va'ekue umi proféta umíva. Oipuru nde mba'épa he'i va'ekue Abraham, mba'épa he'i va'ekue Yahweh Abrahámpe, Moiséspe, ha la nde la Nuevo Testamento nde la nde Biblia'i erekói mba'éicha eikuaáta. Nentendepamo'ãi voi upévagui lo mitã la he'íva, upévare py he'i ave el apóstol Pablo he'i chupekuéra, Pejemína che, mba'etekóta la ñande oporandúta umi congregación ko'ag̃agua umi Nuevo Testamento-pente ojeguia. Mba'etekóta he'írõ peẽme el apóstol Pablo upéva, Decidme, lo que queréis estar bajo la ley, no habe, no habéis oído la ley? Mba'e pejéta chupe? No, apóstol Pablo, péango oñevensepáma apóstol Pablo, no, mba'éiko ojehu nde, ediscutíta gua'u apóstol Pablo ndivio. La pita, mba'éiko, eh? En el Nuevo Testamento ire nde ja'eséta ha'e mal traducido pa jey hi'ári nde ediscutíta apóstol Pablo. No, acá se está hablando en, en el nuevo pacto, eh? Ápe oñeñe'ẽ a lo que están ya este, convertidos en Yahshua HaMashiach, ha chupekuéra he'i apóstol Pablo. Animo'ãkena mba'éiko ojehu peẽme pehejaséiko la los cinco primeros libros, pehejaséiko las instrucciones, pehejaséiko la Torah, la ley. Aníkena oñantoja peẽme upéva. Mba'e ndapeleiete voi mba'éta upéva, napeñatendéita mba'épa he'i upévape. Upépe oĩ ñande hetaite historia, heta ejemplo jaraha he'i chupe. Bárbaro, o sea, mba'eichaitépa aja. Ko'ág̃a ja lo mitã péa siempre oĩ, péa ndopái oĩ de moda ra'e, porque ko'ág̃a pe oĩ la no, no, ay no, Antiguo Testamento ndajaleevéima. Eh, no, ore, ore la ore congregación pe hermano, eh, ja ndaha'evéima del Antiguo, ore nuevopaiténtema, eh. Ha, que upéva, ha, ha mba'éiko ápe he'i apóstol Pablo hína umi eh, oike va'ekue la nuevo pacto-pe. Mba'e he'i chupe, anive pelee la ley, eh, anive pestudia la ley, eh, ndovalevéima. Aka'e. Mba'éiko ojehu peẽme chupe, pehejasévio, peviolasévio la ley hína, pesẽsévio chugui hína. Batamína cha la guaranípe ko ipohýive oĩ hína. A la pína cha. Mba'éiko che aescribí upéva la che comentario'ípe ikatu ajaagregave péave ra'e oĩ ojambojoapyvéva. Héẽ, napehendúivio he'i oĩ. Mba'épa he'i? Héẽ, napehendúivio. No han oído lo que dice la Escritura acerca de los mandamientos, instrucciones, suceso escrito. Héẽ, pehejasévio, ndapeleevéivio. Bárbaro, o sea, y tremendo péva. Ha upéi ja oñepyrũma pe 22-pe mba'e he'i chupekuéra. Porque está escrito. Mba'e he'i? Porque está escrito, moõve, en el Nuevo Testamento nomás. Lean el Nuevo Testamento. No, que Abraham tuvo dos hijos, uno de la esclava, el otro de la libre. Guau, pépe jahe'úma úle, porque nde la Nuevo Testamento nde rekógui ha la Antiguo nde rekovéima. Mba'éiko la oikuaápe ja ndaikuaavéima. Héẽ, ha nde atu embo'ese hína mba'épa apóstol Pablo he'i, ha nde nderekopái la la nde Biblia. Héẽ, ha'e Gálatas ombo'éta po ha'e ndoleeséi la la léi, ha'e ndoikuaaséi mba'eve los mandamientos, ha'e ndoikuaaséi mba'eve los estatutos, ha'e ndoikuaaséi mba'eve la Torá, porque upéva ndaje judiokuéra opa israelita, héẽ, ñande ha'e ñande gentile-pe. Ha mba'éicha ojeexplikáta la Gálatas? Mba'éicha ojeexplikáta la Gálatas la umía'ỹre? Porque la Gálatas donde la peor error de aquel que dice que no hay que guardar los mandamientos o no hay que leerle la Torá, los cinco primeros libros, ha ombo'ese a la Gálatas. Péva ojavýta nde gallo pico karẽ, dice che compañero. Porque la Gálatas ndemoĩ upépe la neentendéirõ la ko'ã cinco primeros libros nde leéirõ ndepillamo'ãi la oikóva. Hasta mba'épa he'ína upépe. Mba'éicha nde explikáta che upéva, por ejemplo, che ha'e nde, bueno, pépe ko Abra, este, Pablo oñe'ẽ Abraham rehegua hína pe versículo 22 de Gálatas capítulo 4-pe. Ha upépe he'i hína escrito está, he'i quiere decir que jaleéarãngo porque oĩngo escrito hína upéva. He'i jantende hag̃uángo jaleéarã upéva por lo menos quiere decir que jaipurúta itingo la los cinco primeros libros por lo menos, allá noñevensepái umi ndaha'éingo ja ndaha'evéima ñaneg̃uahẽrã. Héẽ, porque está escrito que Abraham tuvo dos hijos. Héẽ, ojehai upépe he'i, Abraham oreko hague mokõi ita'ýra he'i, hákipa. Héẽ, ha peteĩ la ita'ýra peteĩ esclava memby he'i, ha pe ótro katu hembireko tee Sara, pe kuña ilíbrea memby he'i moĩnte. Ha, la pina. Héẽ, moõiko péva jatopáta ryke'y péva ko ha japépe jaikéma ita Génesis capítulo 16 versículo 15, Génesis 21, 2 ha jaha hese. O si no, nañantendemo'ãi. Mba'éicha explikáta peẽme pe ára la ndaleéirõ la Torá, la los cinco primeros libros. Mba'éicha che explikáta peẽme péva? No, que lo mitã, no, que no, que no, que. Héẽ. Ha que péva. Apéi he'i pe esclava memby he'i upévango onase va'ekue según deseo humano, decisión humana-re. Ha upe libre katu ndaha'eiete decisión humana, upépe oĩ peteĩ promesa, Yahweh decisión. Maimína hína. Porque está escrito que Abraham tuvo dos hijos, uno de la esclava, el otro de la libre, pero el de la esclava nació según la carne, más el de la libre por la promesa. La Yahweh ojapo va'ekue la promesa, pépe jahe'íma nde hína. Eh. Ha upépe ñande nde nde upépe nde nemaneháirõ la los cinco primeros libros ndaikatuvéima explikáta, ndaikatumo'ãi explica che ni la ne congregación-pe ni la ne hermano-pe, sencillo, no, péva ndaha'éima ñande rehegua, péva ndaha'éi ñande rehe oñe'ẽva. Mávapi upéicha Pablo oipurúta opa la noñe'ẽmo'ãirõ la gentilekuérare. Mávapi upéicha oipurúta upéva. Por favor. Jajedehamína la mala interpretación-gui. Jadiparapáma ñande umi. Qué está escrito allí? Ñañeporandumína, mba'éta oĩ escrito upépe? Porque está escrito he'i. Moõpe, Génesis-pe jaha hína. Ha mba'épe lo ojehaíva upépe lo mitã? Está escrito que Abraham tuvo dos hijos, uno de la esclava, mba'éicha héra upe, mba'éicha ñande jaikuaáta mba'éichapa héra kuri la upéva pe esclava la ndajaleéirõ la Torá, la los cinco primeros libros, la Génesis mba'e ndajastudiáirõ, no ndaha'éima ñandéve g̃uarã he'i. Mba'éicha péicha jaikuaáta mba'éichapa héra la esclava? Agar, Agar, upéicha héra. Entonces he'i ñande upépe apóstol Pablo, este, Agar oreko hague peteĩ memby. Ha mba'éicha jaikuaáta mba'éichapa héra la Agar memby la ndajaestudiáirõ avei. Hecháva hína, ndejapa'ãmbaitéta. Upéva lo oĩta pe ndoestudiaséi, no, upéva parte no. Más que Gálatas tres días ndéma ojokua nde hañoĩma hína. Che jápy. Agar oreko peteĩ memby héra mba'éicha? Isaac. No, ndaha'éi Isaac, hecha, hecha, he, sí, sí, Ismael, hecha. Porque la nde ndeestudiáirõ vylo la he'íva nde nema nde roviáta. No, Ismael hína, ndaha'éi Isaac. Hecha vaína. Upéi katu mba'épa la jatopa otro dato. Ha mba'éicha héra pe kuña libres Abraham rembireko, Sara. Mba'éicha héra la imemby. Mba'éicha héra la imemby? Peteĩ oreko va'ekue. Ha pépe la Isaac. Héẽ, ha pépe jantendéma. Héẽ, apóstol Pablo ojapo peteĩ ehémplo ko'ápe. Oñe'ẽta ñande, héẽ, onohẽta, oñe'ẽta ñande la esclavitúre ha la libertáre. Héẽ, oñe'ẽta ñande por lo menos hína mba'épa pépe la osimbolisa. Alguno olee upéva ha he'i nontendéi voi, he'i no, upéva méne osimbolisa la léi, la léi opáma. Ojy, lo mitãcha oñenkarama la léire, oñekontrariete voi la léire. Nde, Gálatas olee ondotopa joi otro téma, che añandéta mba'eichaite hetaitéma jaexplika lo mitãme. Hetaite mba'e porãma ñaneministra jague ko Gálatas rupi ndaha'éi ko la léinte. Heta mba'éko ñanembo'e hína. No, ápe ko ha'e ojapo ejemplo hína, ha'éko ombo'e hína. Ha upéi katu he'i versículo 23 de Gálatas este capítulo 4-pe. Pero el de la esclava nació según la carne, más el de la libre por la promesa, más la esclava. Agar. Ha he'i upépe que la ha'e imemby hague Abrahámgui por deseo de hombre, por decisión de hombre. Ha mba'éicha ñande jaikuaa upéva ciertoha? Jaestudiamína. He'i Sara la iménape, Abrahámpe, nde nachemembymo'ãi voi amalisia ojapura aja. Ha orekóti ipromésa kuri, orovia péro ojapura. Ha he'i la iménape, Yma py'ỹipa pe léi, pe léi ikatúva nde la ne rembireko na'imembýitaramo, nde la oĩramo peteĩ esclava, la kuña ikatu ome'ẽ upe la iménape ha omomemby hag̃ua chupe la iména ha upéva imba'éta. Pepilláva. Oĩ chupe Agar la esclava, ha he'i chupe Sara, Eraha ko che esclavape, eñeno hendie, ha imemby vove upe imemby che mba'éta. Porque oiméne péichata hína la plan de porque chéko no hay caso che o no ndovyjivéma chéve jaikuaa ha mboy áñomata la areko ha mba'éichaiko che. Por lo menos oiméne péichata hína. Heta veces ko nañantendéi voi la plan ni los proyectos de Yahweh. Oĩ la promesa po ñande ñantendese ha ñande ñantendeháicha jaipota oñekumpli. Ha bueno, Abraham ahí, bueno, mba'e, Nontende porãipa ha'e o mba'épa upéva ja ndaikatuvéima umi ami rabino mante odiskutíva jaheja chupekuéra la idiskusión. Lo que sí que ha'e oacepta. Che ndaikeséi upéva porque ikatu aemiti juicio hína. Lo que sí que la único ha'éta ndéve la Biblia he'íva, oacepta ha'e la hembirekópe la ipropuesta, oñeno la ijesclávandi porque upéva pe tiémpope oĩ permitido. Oĩ permitido. Oĩ peteĩ léi ha upéva upéva pe léi, upe léipe he'i, upéva pe léire ojerrehipaite voi lo mitã upe tiémpope. Léi de mba'éicha tiko hína héra upéva. Hammurabi mba'émbo, ha'etéma, Hammurabi, Hammurabi mba'émbo. Upévape heka'arã ha upépe, upépe ha'ekuéra ojerrehi upéva upe léire porque la léi escrita ne'ĩraiti oĩ, ha péi lo mitã naentero oikuaa la jaguépe. Entonces, oĩ peteĩ léi universal, ha upévare ojerrehi la imoralvemiéa, la iguenovemiéa ha'énte ko nde. Ha umi informaletéva ndeikuaasívi léigui mba'eve, mba'eicheveichagua léigui. Pero antes de la ley de la Torá había una ley universal. Nachemandu'a porãi hína pe che corregíta anga, más 595 985 162 975, la ley de Hammurabi. Ha upévape oĩ akue la he'i la kuña ndaikatúiramo imemby, estéril ramo ha no hay caso ramo imemby, entonces ikatu ha'e ontrega peteĩ isierva la iménape ha pe isierva memby onaséva upéva ovaléta chupe imembýramo. Bueno, ha'ekuéra ojerregi por la ley de ese tiempo aja, porque ne'ĩraiti oñepyrũ ramo ramo hína. Pero lo único ha'éta peẽme ojapura. Ontende, ha'ekuéra ontendese según iñakã koty la promesa de Yahweh. Ha ñande ndikatúi ñande ñandegustaháicha ñantende causa upévamango hetaitei, más de 50.000 denominaciones cristianas ngo oĩ. Héẽ, ha enterovea ha'ekuéra he'i ogustaháicha chupe oipoka la Biblia ha'ekuéra ontendeseháicha ontende. Ha ndaha'éi la upéicha. No. Ñañatende ñane paciencia jaheja jague tomba'apo tojapo, jajerovia ñande. Ha ápe oiko peteĩ apuro'imi ojeacelera'imi oñedesentende'imi la promesa de Yahweh, porque como que Yahweh he'i kuri Abrahámpe orekotaha la ifamilia ha Sara ifamiliataha, penemandu'áva. Ou guare hína umi tres ángeles-kuéra Abraham osẽ ohug̃uaitĩ chupekuéra ombojepyhéi, omongaru ha he'i peteĩva ko'ã tiémpope ore rojúta ha ne rembireko imembýta ha Sara opuka. Héẽ. Mba'éiko ojehu ko'ápe, he'i, che edaiteíma che ni nachemenstruacionvéima, mba'éichaiko che che membýta, he'i, penemandu'áio, ha pelee arã la Génesis. Héẽ. Ha bueno, ha upe py la este he'i chupe la peteĩva, bueno, otro rojúpe, de parte de Yahweh oñe'ẽ chupe. Ha'e orekótama peteĩ memby pa ko tiémpope, dentro de un año ore roju jeýta, ha'e orekótama peteĩ memby hína águi. Héẽ, kuépa péa. Ha entonces, oiméne ko hi'ag̃uíma ou la tiempo hína ojapura ha'e ndaipóri mba'eve, oiméne ohasa la mése, héẽ, ha la pinta no, no, ndaipóri mba'eve che ména chéngo maicha no hay caso ha péango péicha kuri he'i ñandéve ángel ha de parte de Yahweh ha péango según la ley ngo oiméne péata hína, pero pe ley py'a ndaha'éi py la de Yahweh kuri, peteĩ rey nde ijustoitei gua'úva ojapo va'ekue upe pe ley, pe Hammurabi nunga. Entonces ha'ekuéra okumplíramo upéva ojapo, pero oikóti imakãna porque ndaha'éi de la promesa, ya ndaha'éi, ndaha'éi la Yahweh opromete va'ekue la Abraham ha la Sárape, ndaha'éi upéva. Ndaha'éi arã esclava membýva, sino py ndoheredamo'ãi la, nosimbolizamo'ãi ñande la libertad de la promesa. Nosimbolizamo'ãi la libertad en Yahshua HaMashiach ñande jarekóva, sino en esclavitud. Ha péva pe rire ha'e oexplikáta hína mba'épa he'ise umíva. Peteĩ ejemplo, pa ñañepyrũ hag̃uánte hína. Peteĩ ñañepyrũ hag̃uánte hína péicha la ejemplo ha'e ome'ẽ. Ha este ñatendénte he'i que el hijo de la esclava Agar nació por decisión humana. Péva jaikuaáma, bueno, Sara he'i iménape oĩetéma. Pero, este, ndofigurái ha'e la dentro de los planes de la promesa Yahweh ojapo va'ekue Abrahámpe, Génesis 12, 7-pe. Ndaha'éi, péva ndaha'éi Agar memby hína. Péva Sara membýre la he'i chupe hína kuri. Upévare ha'e ndaijái la promesa-pe, che amigo. Ha'e he'íva ku lo mitã fue deseo humano. Fue una, un pensamiento, una decisión humana péa. No, no fue decisión de Yahweh péa, ndaha'éi la Yahweh he'íva. Mboy veces ko ñande ñande propia decisión jajapo ahí la cosa pe nosẽporãi ha pe ja'e Yahweh pe mba'éiko Yahweh la oikóva pe amo ñañepyrũ jajeplaguea. No, ñañatende porãke la jajapóta. Si es de Yahweh oĩmba'arã la señal ñande, ha'e ome'ẽmbaite ñande la señal, y oavripa voi ñande tape ndaha'éirõ, ndojeavrimo'ãi voi nde ni, ni, ni dinamita emombórõ la pe puerta ndojeavrimo'ãi nde, porque opa ndaha'éi de Yahweh. Así es que ñañatende a lo mitã. Entonces pe Génesis 12, 7 pe jatopa la promesa Yahweh ojapo va'ekue Abrahámpe, ha upéva ko, ko promesa rupive oúta la este Mesías, sí, el upéva rupi ñande ja pe Mesías rupi ñande upe rire gentilekuéra jarekopaitéta parte Israel-ndi ha este reinado-pe avei. Entonces, pero ndaha'éi Ismael rupive, sino que a través de Isaac. Mba'ére? Porque Isaácgui ou Jacob. Jacóbgui ou las 12 tribus ha las 12 tribus-gui oñepyrũ isarambi la pueblo de Israel hasta hoy mía ojeheka hína las 10 casas, las 10 tribus perdidas allá. Más el hijo de la libre, o sea, Sara memby hína, Isaac. Péa onase conforme a los planes oreko Yahweh, la descendencia de Abraham-ndi. Ha de este linaje vendría el Mesías, che amigo. Angete ja'e, linaje de Abraham, hijo de Isaac violado ou hína. Jacob, upéva violado ou hína la Mesías. Porque Jacob, el Mesías ngo de la tribu de Judá aja, ha Jacob oreko 12 ita'ýra. Ha uno la ita'ýra kuri héra Judá. Ha péa Isaac, Isaac violado ou hína. Ndaha'éi Ismael violado. Entonces ñande jahecha que la Mesías ouha hína pacto de la promesa gui ola ou hína. Isaac gui ola ou. Ndaha'éi Ismael, Ismael esclava memby. Ami árabe-kuéra che compañero. Ha talibán ere erea, nambrena alá ere erea, upépe oĩmbaite hi'ýi. Bombardero decapitadores. Cuidado con eso, no, upéva otroite era. A'ã la ocrea chamío la problema Israel-pe ahí. Porque ápy orreclama la promesa po ndaha'éi ndaha'éi mba'ekuéra, kuéra péango ni he'íva ku lo mitã ni este ha'ekuéra oĩ como naciones porque Yahweh así por ser hijo de Abraham ndéma opermiti chupekuéra, pero ha'ekuéra ndaha'éi de la promesa. Solamente la de la promesa son todo lo que desciende del linaje de Isaac. Abraham, Isaac, Jacob, los hijos de Jacob, uno de ellos era Judá. Ha upéva descendencia, upéva ñemoñare hína la Yahshua HaMashiach. Upéva ñemoñare hína la isy María. Ha la itúa anga José ahí. Descendencia de Judá. Y eso está, se puede comprobar por la Biblia. Entonces, este, jahecha que ha'e ndaha'éi de Ismael. No es hijo, aún Yahshua no es de la descendencia de la esclavitud, sino de la libre. Ha ñande jaju hína descendente de Abraham por la fe en el Mashiach, Gálatas 3:29. Ñande ñande libre arã ahí en el Mashiach. Pero upéva nde'iséi que ñande jaikóta ley'ỹre, o sino ñande jaiko hag̃ua en libertad delante de Yahweh, ñande ñaĩ'arã en obediencia. ¿Quién es el que anda en libertad? El que obedece la ley y los mandamientos en una nación. Ha la ndoobedecéi oho preso. Ha péicha nde'ígo ñande. Ñande ñaimese libre en el Mashiach, en libertad con Yahweh, entonces ya obedecean la mandamiento-kuéra porque ñande hijo de la promesa. Ha dentro de la promesa del nuevo pacto ñaiméma ñande akue. Yahweh oprometeo guare Abraham-pe ome'ẽtaha chupe descendencia, oñe'ẽma chupe de Yahshua, ha que Yahshua oredataha la tierra de Israel, que péa que amo oĩtaha ti pacto la gentile-kuéra ojeroviapáta, ha upépe ñande jaike hína pe Jeremías 31, 31 al 33. Es más, 34-pe ñande jajy oĩ ahí, porque perdonaré todo su pecado, he'i, ndaipóri he'íva che, che con la perdón de pecado ndaipóri la pacto nuevo-pe. Claro que sí. Si vos decís que vos fuiste perdonado, upéva ñañemongetáma kuri. Fuiste redimido, quiere decir que vos estás en el pacto nuevo, y en el pacto nuevo dice que vos tenés que cumplir los mandamientos que están en tu corazón, que Yahweh puso. Yahweh che irũ ahí oscribí upépe, eborráta upéva. Jajedehamína. Oĩetéma, japytána pues ave. Sí, los árabes, claro, son descendientes de Ismael. Linaje de Ismael. Sí, ha'ekuéra iformal. Talibán, mba'éicha tio, este, Islam, nambrena, upépe oĩmbaite la, eh, bombardero, guerrillero, desastre, ha'ekuéra todo el día guerra oiko. Formal hína. Y posiblemente ko'ã ha'e la, según en el tiempo final, ko'ã nación-gua oñemoĩmbaitéta Israel ha odestrui hag̃uáicha hína. Pero hendýta hendiekuéra. Péro opa otro tema jahapy jaike Apocalipsis aja. Bueno, oĩetéma lo mitã. Este, javy'a upéicha okotedia árape jaikuaa ñande mba'e de ñemoñaréva, descendiente de Abraham por la fe en el Mashiach, quiere decir que hijo de la promesa. Ha jaike'arã la nuevo pacto-pe oĩ ñane g̃uarã bendición tuichaiterei. Jarekóta peteĩ Elohim, jarekóta peteĩ pacto, peteĩ promesa, jareko peteĩ reinado, jareko sacerdocio, vida eterna. Nambrena gloria Yahweh! Malvina che irũ ja'u un trabajo. Jajotopáta vokoiete nde ryke'y péicha ñamog̃uahẽ japýgui ñane rembiapo ko aragua. Oĩetéma. Bendiciones. Shalom, shalom.